to this Airbus 350 until reach Toronto. Please store the baggage in the overhead compartment. Only small hand baggage and accessories must be placed under the seat in front of you. Emergency exit must remain clear. Smoking is prohibited, e-cigarettes are not permitted. They must be switched off and kept on you. The aircraft has been refueled at assemblies et aussi seatbelt unfastened. Bonjour, bienvenue à bord de cet Airbus A350 d'Air France à destination de Toronto. Mon nom est Jérôme Boulon, je suis votre commandant de bord aujourd'hui. Et notre officier pilote est William Fleury. Nous sommes maintenant prêts au départ, notre mise en route dans quelques minutes. À l'issue, notre temps de vol ce soir vers Toronto, 7h35. Et à l'arrivée, un temps peut-être couvert avec du vent. L'équipage de cabine dirigé par Céline Gillard-Linet va maintenant prendre soin de votre confort et de votre sécurité pendant tout ce vol. Je vous souhaite un agréable voyage. Ladies and gentlemen, good evening. Welcome aboard this Air France 350 to Toronto. My name is Jérôme Moulon. I'm your captain tonight. And our first officer is William Fleury. We are now ready for departure. Start up within a few minutes. Our flight time tonight, 7 hours and 35 minutes. The weather windy, maybe cloudy on arrival. I leave you now in the care of Céline Gillard-Linet, our chairperson, and her crew. I wish you a pleasant flight. Ainsi que de votre bien-être durant ce voyage effectué en coopération avec Middle East Airlines et Virgin Atlantic. Nous avons le plaisir de vous informer que cet avion est équipé d'un réseau Wi-Fi vous permettant de rester connecté. Aujourd'hui, certains d'entre nous parlent espagnol, italien, portugais et la langue des signes. Merci de rester assis, attaché et ajuster votre ceinture de sécurité. Air France et ses partenaires SkyTeam vous souhaitent un très agréable voyage. Good evening, ladies and gentlemen. The cabin crew is pleased to be joining you on this flight. They are here to ensure both your safety and well-being during this journey, jointly operated with Middle East Airlines and Virgin Atlantic. We are pleased to inform you that this aircraft is equipped with a Wi-Fi network, allowing you to stay connected. And today, members of the cabin crew speak Spanish, Italian, Portuguese, and sign language. Would you please keep seated, fasten and adjust your seatbelt? Air France and the SkyTeam partners wish you a very pleasant flight. Madame, monsieur, bonjour et bienvenue à bord. Welcome aboard, ladies and gentlemen. Ce film concerne votre sécurité. Merci de nous accorder votre attention. For your safety and comfort, please take a moment to watch the following safety video. Chaque fois que ce signal est allumé, nous vous prions d'attacher votre ceinture. Whenever the seatbelt sign is on, please make sure your seatbelt is securely fastened. Nous vous recommandons de la maintenir attachée de façon. Les appareils électroniques doivent être rangés dans les compartiments. Les accessoires seront placés sur le siège devant vous, à l'exception des places au-dessus, bien entendu. For your safety, please store all baggage, all key items, and larger electronic devices in the overhead compartments. Accessories can be stored under the seat in front of you, except for the seats at emergency exits. Please take off your surgical mask and pull the mask towards you to start the flow of oxygen and place it over your nose and mouth. Une fois votre y compris dans les toilettes. It is forbidden to smoke electronic cigarettes, even in the toilets. Les cigarettes électroniques doivent être conservées sur vous et leur recharge électrique est interdite. Electronic cigarettes should be carried with you, and charging them on board is not permitted. Merci pour votre attention. Thank you for your attention. Au nom d'Air France, tout l'équipage vous souhaite un excellent vol. On behalf of everyone at Air France, we wish you a very pleasant flight. Mesdames, Messieurs, pour le décollage, nous avons donc diminué l'intensité lumineuse. Vous pouvez utiliser vos liseuses. Ladies and gentlemen, for takeoff, we dim to the cabin light. You may use your individual reading lights.
avec du vent, de la brume, de la pluie et une température proche de 7 degrés. Je vous remercie d'avoir voyagé avec Air France et je vous souhaite une excellente soirée. Ladies and gentlemen, your captain, I hope you have enjoyed your flight, you could have some rest. We'll be starting our descent within a few minutes and I expect to land at 02:10 local time, our parking stand on time. The weather, as expected, misty, windy, rainy, outside temperature about 7 degrees Celsius. Thank you for flying with Air France. I wish you a very pleasant evening. Messieurs, pour information, votre atterrissage à 2h10 en heure locale et notre parking à l'heure. Madame, Monsieur, bienvenue à Toronto, aéroport Pearson International, il est 21h15 en heure locale. Vous pouvez dès à présent désactiver le mode avion. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne. Nous vous prions d'être attentifs aux éventuelles chutes d'objets à l'ouverture des coffres à bagages. Nous vous remercions d'avoir voyagé avec Air France. Air France et ses partenaires Skating vous souhaitent une agréable soirée. Ladies and gentlemen, welcome to Toronto at Pearson International Airport. It is 9:50
full time. You may now deactivate flight mode. Please keep your seatbelt fastened until the illuminated sign has been switched off, and be careful when opening the right compartments as items may fall out. We thank you for flying with Air France and its guiding partners, which are representative.